Jisunu asai paide no no yasa na pan kere yaka mangsa kere tongai tomo adika Jisunu asai paide yakana mangsa kere bekak sao nang acai paide ai sondalo nang khosa paide amani satia eno ani ka singo nang tongka jade Jisunu asai paide no no yasa na pan bana mangsa kere Saruktayan mangsa saterai thok một mona bờ ai ra wang le ni tan no no kolom na rang saterai thok một mona bờ ai ra wang le ni tan no no kolom na tong kai to ani kha Jisunu sai paide no yasa yakha mangsa bekak sao nang asai paide hai sondalo nang khosa paide lang mani satia ngene ani kapso nang kai jade tong kai to Jisunu asai paide no yasa na pan kere yakana mangsa kere yakana mangsa kere yakana mangsa kere Sagla asai bhaika Hairi sa hangai
Chini bekhawa tamo tong Saideman Jolima Naislema Naiman Yangma Kharema Budharna Musuma Bunina Sakni Klainana Musuma Akoro Abotirakno Kia Jesukana Suridi Sandi Kapui Hopung Sapung Sandi Mandla Nonong suryo angle mangsa suya anilang mawala hayang baitang di o ani subrai jisu nonong suryo angle mangsa suya anilang mawala hayang baitang di o ani subrai jisu Nono Suryo Kango angle basana suya nini ko khairok nombo angle sana ranjaya subraya no tidul yakhe angle omorui tha nini bus kango angle basana suya nini ko khairok nombo Chini bekhawa tamo tong Saideman Jolima Naislema Naiman Yangma Kamerema Parna Musuma Bunina Sakni Klainana Musuma Akoro Abotirakno Kibiya Sak Sukana Suridi Sandi Kapui Hopung Sapung San Mangla Mera nok phang bini mera rok na podre pot wat harnai rok ni yakni phiok tui ai to bo nona podre pot hakbeng jingjal birman bemar kotor yakni phiokui katui tono tam hinba bonono belai khe samung nagago bono hamjaksugo Panani pilawo olang mani khorang panaro nai tanai jotto khapan ka khoi khuk sona ang hamjak mate chibai ya phari tinini pandawo haina hai khara hambai lamsuk japhiu khara wonar jotto ka hamno tongbai jana hnai au norok ni bagi chung suri wi tongo tei khaklo norok kaitoni kok thairok no khana khana wi tongbai jana salbrum ama haiken kaitoni kok thairok no khana ragui srui bai jadi hake norok no kaitoni kok thai man ragui phalawote tori logui manwan Tini keseng kalane, kesam nino
Zakaria bisa frame sukuni tangsi nismi tangsi sini jorana tui. Oraseng nuklainai khnalainai khaksangma tubui Jisu oseng saraphaika. Pholo khaksangma kubuino ruphaika. Kaitor bai borokrokni bisingo tongthoklaiya angui tongmani. Halok mazui ruphaika. Kaitor bai bororokni bisingo khaksangma tubui ruphaipika. Soba Masia Subraji Kristo khaksangma bo tubui jono ruphaika. Bo soba ruphaiya. Soba kapakma manirokse bo nornani phaio. Kaitor borokrok bai thuino songui somai tanglaimano moito khlai ruphaio. Bini bwsarokno bo ransajak hangsajakni phiyoknai. Hanai जों tini khnanani thangui tonglaio. Phaidi o kokthairokno जों tabo kaham subai khnalainai srunglainai tamokhe resung tongsa kangkhanai bokha tiar khlailaiga. Khnalnai khapani kiching ang tinini olangman khorang pandawo muthanai sa Yesu Kristo ni mang katharbai haina hai khapang ya phari lamsup japhigo kiching tinini pandawo ke khnalai ban saiba samai kasamni Zakaria bichap ramjukuni tangini simi tangsi jorana teiwi khapani kiching thanai pandawo chung subra Yesu Kristo Jerusalem kapla ke waitham hap machung khnalai kha tei subra Yesu Kristo Jerusalem nok tharno arhi kai mai na bochung Khnalaika Kristo Jerusalemo nok thar apply ke waisa hasuya waitha hasokha bopai go doni buskang nukjaka mangtha khlai yari olai te bobagra lai bo Jerusalem nok tharbo hason mani a bo hase hamya klayo bo osyo onkhoro bo kaplai onkhoro bo Jerusalem nok thar Bubakra tongna naya Bubakra engit mani naya Yokma terni panda kaina bagi bo ni sagrirokno sekang nok kuthasa jukalna horo Kaham nok juna kobogya Braji Yesu Kristo Bo Bubakra engna jugalia Bo jugalo Boni tekto Boni himangno Kanai tonane kapani kichi Jerusalem no harus Braji Yesu Kristo hapmani Abo bo keplai ke ongkomani Bojusmo hapmani abo bono buthar nani lama sowo thangi pasanani lama sowo sukha kasai thani bo lama sowo bon kaplai ke Jerusalem nok hapmani subra Yesu Kristo buthar nani la sowo lama sowo thani basanani te chokhawo kharoi tlangnai jinbi sasrui tong thani O Jerusalem kai ke hapmun Jerusalem nok tharo kaplai ke hapmun lama soka subra Yesu Kristo
asuk siya mul phai thani obo haino subra Jisu Christ kapla ke Jerusalem no hap mung lama so paito bagra ang phana lama so bomo male subra Jisu Christ ni kapla ke Jerusalem no mung playani Jerusalemo phainaisha aije abon jab bini tangsi bao sautam hinba bo kutuk te sak bo mol brum brum tong phainaisha boni mangno kathar musibo lop mung bijab rem chu chini pangyo sawo nangna mangkrini simi mangkri chora kai tor nei boni hap phai mangno mothake laike hab angke wan sugo abo bo kaplai ke ongkhor mani se nei kajani khapani kiching bo o hauti kaduk tonglia ongkhawi thangsi kha homani se abo usana hanei chiri khoknai rok bono kaito ni sajla thangnai sha hanei suklaya aboro rokna krusor nei chiri khoklai phio boni a samung abo asom sanghei thangmani ching ni simino kaini wansak samung sabo cross by simalung hakorboni thayako bo chukasai thangbu boni koktoma pai royako bo dagai khorok sano sawi mano tinine na lenglama hawo angbai baksa nei loksimani kotma kahamre ai tangri chi thawsang sijak no okokno kanai tone khan kiching tabuk ni tarno layui thangai Alexander Greek songrok amiung kabangma no sokorui paibekha aboni ulokhe bo Israel ha fighting thangsa salgrabai fighting ni kamiung kotorma kotor asari tongno bo sokomorui paibekha aboni yagulokhe samai tangjak hawo bono apchang nugo bo poila Philistine songrokni hawa hakrakha aboloke bo Jerusalem hawo sabah male Alexander joto bororokno kai tongbaika tabo kipil Jerusalem smor jak nekha nei sokomor kubui sokomor jak painekha nei borok afrowan maikha hinba osai bo khorok med Persia songrok no le all ruo Alexander no le all se rna nayab Alexander chole jak khana te Jerusalem no sokomob khawo khana bo tamake bo Jerusalem sokomoria tan hinda bo nuk mung nuk pru osai bo khorok nuka sama Alexander Zakaria nino sulai pherlai mung punukha Alexander Jerusalem mo kaplai khe hai mung abo naithok subra Jisu Christo khe korai peto awo awi se Jerusalem kaplai khe happaibo subra Jisu Christo hai no sokom phaya bo hangrokno mathangna bagui se phayo sabah male subra Jisu Christo khanai dona khapani gichang sumsok kotor kotor khlaidi nini sumsok no sani bagui se subra Jisu Christo hayungo phayba nang boni thani bokha kipil ka khi nang naka san ka khi ba sumsok bonna kari nanam subra Jisu Christo hayung na sokomora phaya bo hayung ni borok no mathang bagui se soksui mathang nani bagui se bo phayo graha kotorma naithokma khe snam di phaya mak jimani kotma hamrem chini tangbri chibawo toma saknadi borok ni saja bui bai naijakna momjakna ya bunose moma aina phayo hake asuk kwbangma borokno phiokna bagui butha jakna bagui se phayo naicheng or sijakno mark simani kotma ka chini tangbawo जों सकांनो सायखा किथिं subra Jisu Christo Jerusalem Israel songrokni bubagra ang hason phaipu abo bo kaplai khe hasonya kaplai khe se ongkhoro o yakari thana jugal manise abo o hano tomake bo phirogui phaiphinai sangsar bono tibma khlainai khlaiya wansukna jora kolokma mannai bonoi khachapna nangnai khana tona khaboni ching subra Jisu Christ nono bahai no jara wi tongkhotla nang bono poito khlainai de khlaiya de moitona ri gidi subra Jisu Christ no poito khlainai borok bosimi sumsok sujaknai te katharnai te mangjaknai
poito khlaya borok sum sok saklak te ke ma komor lang sinai kanai to nai khapani kichi nang subrai jisu christ poito khlai taw ke chang zakaria bichap rem chukne tangchi o thanglai sona oro chung sijak ba ha ke ang Ephraim ni bai malkhung bai Jerusalem ni korai rokno hat sakaki rohorte chobani dono nobu hani sakaki ki rohornai he bo dophatno khaksni kok sawana haki boni naikol mung tejlang kaisani simi tei satlang jora phia teisani simi hayong ni paitag jora nai jora sijanu salgrabai ni bugra ha oro Ephraim nei si salbai paisini bugra ha keba oro Jerusalem nei sijagoda Ephraim ni borok asaria songrok ni aro chogei matongi ayo te Jerusalem ni borok kheba Babylon hao chobjagei matbayo a borok dopha kaisani isto naikol phaipruke borok haino hai thansa aypinai Ephraim ni borok bai Jerusalem ni borok chobani manei khutei borok ago tina nanglak Kristo naikol phru krai done kan kichi Jesus Kristo o hao te aypinai bisi sai saromui bo o hanon naikol em bubagda ngane bo apno bro donorok tina nanglak te aprun Israel sarok bo haino thaklai jagwai phine poito khlainai kai torni kathar busarok thru arong bainai Jesus Kristo oboni bugra hasnam phayasak o hao khaksang ro phaiklak nadone khapani kichin nang tabuk hayungo khakmang tubuna sukdi sakthai masalak subrai Jesus Kristo te waisa phaipi phruke nang wan bogya phana khaksang mung kapleng angsnai o ha boro abono tubui manya mano male khaksang no khaksang mung no Kristo simi se tubano khanai done khapani kichin Kristo sini khaksang mung nai bokra aboni bagine chung o hayungo asukni sengkra rok na nanglayo khaksang mung tublaini te tubunani sakthar laimani bagai chawni bising tui chung abro khaksang no hayungo tubunani sakthar layo suklayo khanai khapani kiching maitanardi subra Jesu Kristo no karei o hawo chung khaksang mung tubui maya subra Jesu Kristo simis hayungno suklagei khaksang mung o hawo tubui mano subsuklo simise hamyano o hayungni hamyano sokno nuri o hawo khaksang mung tubui ro phaimano jang borokni thani obo o hawo sa phaibi pruke khlainai subrai Jesus Kristo abni sukang lak o khaksang phaimang khnai done khapani jing nangdi subrai nang suriwo subrai Jesus Kristo poito khlayo o subrai Jesus Kristo bono khaksang rone bobakra no poito khlari ni langmo khaksang mung kaplang nini no khongo khaksang mung kap khlai kiching sung samang nang tangyai sakno se katkate roi na ayo taba hayung belai hamlia tabok Kristo ni thei katha bai sujak rok simise Kristo busak te borok se soise takhuk bukhuk kan khapani kiching nang subsu Kristo nam moito ki poito khlai tinini simi nang pogui mano mono poina moi khlai tabuk ni simi bana nang mono poito khlai hake nang khlai takhuk monnai hayung jisuno chade chaja gya tamkhe hayung Christ bising tei simi se khaksang mung mani ma lama krei khnai done khapani kichi subrai Jesu Kristo moito khlai poito khlai bo se khaksang no nini nokhongo tinini bororokno nini dofana nini kamiyungo nini kamiu kichi nang boy tengdi Zakari bichap rem chukuni tisang thangsuni kiching hake no wishawo nirongni thini bagai angni sobi tonai rokno a tuikri kwarni diklai phiokha nei chung or sijak no kiching angno no tui chung or sijak no omo Israel dophani kaham kereng tongrogei phirok baijanai rok bisingni torno poito khlainai rokno tektowo tongbai janai no se hono nono tui o nono abo kaham kereng baijanai rok se honai to kerongni ni jarei ne borok mathangak mang manei manotini phia a ni thui abon samakatalni thui sai Jesu Kristo ni thui borok yok mung phiok
mungno tui ko salai bai tingo hayungni bororok sakno chopja khasla nei se siagaja bororok sumsko alei rojakni sumsokni sel khatewi matong bayo batini borok sumsin seleng nge matong sumsogo phalei rojak sumsok bai wi najak kristoni thei mis aroni jeng bororokno phiogoi boni thei kathar bai pai mathangi manoki chi amagi subra jisu kristona nang poito khlaidi khnai doni khabani gichi phiogjak man bagi boni phaike simise mannai teikrei hakor kwar ni bo siskei mathangi mano nono ano do tono jakaria bisap rem chuguni tang chi tojak tong chung khok tang rekres nei kiching chung sijak nugo o khatungo jaknai rok philei nokuchu kago phaledi ang norokno baksani thayo nai nei ang tinin kha chongkha hinba ang agi dono hai ke hamjak ke koga hai ke ifno nai tukha te o jayon ang nini busarokno o gris nini busarokno kebengrui bazaro te nono phan krak rokni senghai khlainai nei chungro jakaria bisap rem chukuni tangchini tangchi thang swijak no kijing chung sto hano bisi saisa moi nai phaifruni prognosis chung tabo nahor lai tong hayuni bebak dofa boni buskango khorok bomnai ap khnai to jane kham kristo tewaisa phaiphinai abose boni kaplai khe o hawo phangnai jerusalem nok tharo kaplai khe hapai mangnai agiwo kristo o haw tongphru kaplai khe jerusalem nok tharo mani abo kaplai khe ongkho mani se o hayungni bo buskani bisi saisani jorause kaplai jerusalem o hapai phinai jakaria bisap rem chukni tangchi bri bai tangchi bo phaya khosang jorauke toma angnai ani kaya chung noklayo bororok ha sakao bisi saisano lak kiching subra jisu kristo simisi o hawo bisi saisa boni bogra ha no tobunai bon poito khlaidi jakaria bisap rem chukni tangchi dogo chung thalaisino ang sijak no kiching ake asalo boni subrai kaitor borokno sani mera bodol hai bororokno matnai sanathangke borok mokni along thai kachung hai ke boni ha sakao sangsa bainai hanai chung jakari saprem chukni chidogo sijak rai ke noklayo kiching a salo a kokno tiwi jaria chinaiwo kham ke sbaiwi sanai a sal abongka subraini sal suni sal abo motha hani o hayung molphil tisai tlangjak mani yagulo sengnai tone khapani kiching bo subraji kristo ni bisaisa jepru sengnai apru aupai te abo painai auchung potlo bisisni tekto koto yagulo kristo awo bugrasnam phaipe o subrani sapainai hake kristo bisisaisa moi bobaga nai hayungo boni bisap rem thamni tangchi dogo srai ke saja subrai a saloboni longthai kuchung rokno naitho ke chung saronai nei bosaw apru soino kirinai rok borok khoroksa salayo te subrai ka hake subrai no kirinai boni mungno suknai rokni bai boni buskango muito najaknai bijap sijak kha chungro jaknugo malakhini bijap rem thamni tangsugo mo israel tei bui borokni bisingni kaitorno poito khlainai rokni kok sekiching motha angkha mukta kristo a mukta no morokma khe painaka none khapani kiching no subra jisu kristo no poito khlainai engi tongkha angkhe nung khoroksa mothao dul jaka te nung khoroksa subra jisu kristo bai paijak mukta jakaria bijap chukuni tangchi si wochung seijak nu monham busuk setor boni naithok mung busuk se kotor mai thai sirno angur butui katal sikli rokno tong thongnai ni changro sijo oroni kham bungkha alexander bai suli pher lain naijaknai kristoni
kok si kanai tong apani kiching nang sobra Kristo no poitok laidi bo nang bono serengdi jengni asuk nok nalai kasnai buskani pano malai pisona apsang te bo kai tani thai rang pikam kam salanai sirlanai te boni hamari saklainai kai tor tonglang sitheng ham kiching belai mai opan no khalogoi nai tamani bagai te kai tor ni kok thai rokno khana ragai israng bagai no belai kya ham jeng khana lai kini Masia sobrai Jisu Kristo soba uya aksang mangse tu phayo chini thani ong khajak ni se bo khengui phiok phasna a jeng bo potre pot thayo khajak tonglai mani sobrai Jisu Kristo jengno a khajak ni khengui thaikha jengna haina hai khatung mung rufai phikha akhe kaitor bini bosarokno phanrei samango thepa phaikha asuk simia tini arirokno phan rufai jengno oroni kok sajak marokle sobai la o hawo sai phaifruni kok mangse sajagui tong chini bagai cross tin pisingui bosung rei kalangkha sobrai te waisa phaifru jeng te bo khaksanga tong thon ke ma tong laiba hanai jeng tini ni pandani bising tui khna laika singlaika phari okok ni bagi jeng tab kai tan bairo lainai te suriwei pandano thakma bukhak thanglaisana suri nai apa kai tan ni kok thani bagai ni kok thai jono tinibo phanlo khaslo tong thogro nana belai ke hambai aboni bagai opanda nai tonai khanai jo tani bo sar tini ni sereng lai mung pandani bising tui ni kok thai mandek nani busi manani jo apa te apa kai tor borok ni nokno khonani thani ya pharo nang borok no ni mari ni saklomo tongro ja faktor te nang borok no pot hag jengal birman yak ni phio hoitong te apa kai tor suri borok no pot borok ni nang marok ojon galai roitong surima disana amen belai ke hambai khapani takhukte bukung jotna opandana naitni bagai te kai doktak no khna ragai srang ragai tamani bagai hambuskani panna chomlai lenai kai toni nago jotna bai hamari bai khobui tonasi thang hambai haidi thangnai na sakari adani sungmari ni saklai mung khna laigrana thangnai pani sungmari ni saklai mung kha kaham koine ne khabang ni kijing haidi tini ni sriwo hablaiwana tini sungmari ke modok ni holong kaham haike sojingnai hne sakaria rem juni tamchi dogosa e diari rok bi bugra rok si wari rok di kaitor ni borok rok khangni jing o sungmari ni sakai mung khnam ni damsni ni bisingo no a b c d bomo ongnai sabai jadi chini number WhatsApp iba SMS kai 84859961 sahor prunorok ni mungni kumabo di rohor ke belai hami nang o pandano chaja hane khaklayo jungno miss call khladi hakhe nung plan manwana kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok khanai borok langmawo ke hamsa meng phainai simia ayo kolok bo nai